Bawi Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa ih pekmi hnangam daihnak cu Thuthang ṭha a ngaitu nan zate parah um hram seh. RVA Falam Service. Kan Thuthang ṭha hmaisa ah ka run siar ta pei. Mate tumpi 28 a fate 8 ihsin 15 tiang. Curuangah zangram zetin thlan ihsin an tlung. An ṭih phah, an lungawi phah. Cuticun dungthluntu pawl sim dingah an tlan. Rinlopi ah Jesuh in a tong hai ih, "Nan hnenah daihnak um hram seh," tiah a ti. An va pan ih a ke an va pom ih an biak. Jesuh in an hnenah, "Nan thinphang hlah uh. Ka unau pawl kha Galilee ih feh dingin va sim uh. Cutawkah in tong ding," tiah a ti. Cuti nunau pawl an feh lai ah thlankiltu ralkap hrekkhat pawl cu khuapi sungah an feh ih puithiam upa pawl hnenah thlan ih thil a cangmi hmuahhmuah kha an sim. Puithiam upa pawl le Judah mi upa pawl an tong aw ih thu an ruat khawm. Ralkap pawl kha hnawhthuh phaisa tampi an pek ih, "Kan itthat sungah zan ah a dungthluntu pawl an ra ih a ruak kha an fir a si, nan ti pei. Cumi cu Mangki Bawipa in a theih khalle nan phan ding zianghman a um lo. Mawhnak an nei lo tiah kan lo simsak ding," tiah an ti. Thlankiltu ralkap pawl in paisa cu an lak ih an simmi vekin an tuah. Cuih thu cu Judah mi pawl cun tuihsun tiangin an rel ṭheumi a si. Bawipa Thuthang ṭha a si. Duhdawtmi u le nau pawl, tuih caan hi Paska caan sunglawi a si. Kan Bawipa Jesuh thihnak nehnak caan, thosal caan, kannih zumtu pawl lungawi hnangam ih um caan a si. Kan Bawipa Jesuh kum 3 sung Pathian thu a sim, dungthluntu pawl nih an thlun. Bawipa Jesuh nih a dungthluntu pawl hnenah harsatnak a tuar ding thu, thihnak a tuar ding thu, thihnak ihsin a thawhsal ding thu pawl a sim cia. A thawhsal ding thu cu mi tampi in an thei ve ko. Bawipa Jesuh cu harsat zonzai tuar in le Calvary tlang parah thinglamtah phur in a feh rero lai ah dungthluntu pawl an um maw? Bawipa Jesuh cu zonzai rethei a tuar ih thinglamtah a phur lai ah dungthluntu 12 a hrilmi pawl in an bawm maw? An thin a phang, an ṭih ve. Jesuh an phatsan ve a si. Jesuh nih a sim ciami a si ko nain Jesuh zimmi an zum taktak lo tinak a si. Puithiam upa pawl le Farisee pawl khal in Jesuh a simmi ni thum hnuah ka thosal ding a timi cu an thei ve. Curuangah thlan ih an phum hnuah Pilat hnenah an va feh ih thlan kha ṭhate ih kilter ding an fial. Cuticun Jesuh ih thlan cu ni thum sung an kil. Asinain Bawipa Jesuh cu a simmi vekin a thosal thotho. Tu kan Gospel siarmi hlante ih a fate pakhatnak in kan siar a si ahcun Jesuh thawhsalnak ih thil a cangmi pawl kan hmu thei a si. Mary Magdalene le a dang Mary pawl cu thlan zoh dingin an feh. Hmakhatte ah ling a hnin. Vancungmi pakhat cu vancung ihsin a rung ṭum ih thlan kharnak lungphengpi cu a thawn ih a parah a to. Vanmi hmuihmel cu nimthla bangtuk a si ih a hnipuan cu vur bangtuk a si. Cutikah thlankiltu pawl cu an ṭih ngaingai. An khur tuk ih mithi bangtuk an si. Cuih vancungmi nih cun, "Ṭih hlah uh, thinglamtah par ih an thahmi Jesuh cu amah ih a sim cia bangtukin a thosal zo a si," tiah a rak sim. "Hi thu hi a dungthluntu pawl va sim uh," a ti. Nunau pawl khal cu thlan ihsin an tlung ih an ṭih phah, an lungawi phah. Dungthluntu pawl sim dingah an feh lai ah Jesuh cu rinlopi in an hnenah a ra lang. "Nan hnenah daihnak um hram seh, nan thinphang hlah uh," tiah a ti hai. U le nau pawl, Bawipa Jesuh nih tuini tuihsun tiangin kanmah bulpak nun khalah na hnenah daihnak um seh, na thinphang hlah, tiin in sim a si. Ṭih le thlaphang ih kan um caan ah daihnak pe theitu Bawipa kan nei a si. Kan Bawipa Jesuh cu thihnak ihsin a thosal zo ti hi kan zumnak hrampi a si. Bawipa Jesuh thihnak in thosal lo bang sehla zum ding khal a um lo, Thuthang ṭha phuan ding khal a um lo. Jesuh Khrih thihnak in a thosal ruangah zum ding khal a um ih Thuthang ṭha phuan ding khal a um. Bawipa Jesuh cu a ruangpum thawn vancung ah a kai ti tla kan thei. A zum khal kan zum. A rak ṭum sal ding ti khal kan thei a si. U le nau pawl, kan gospel siarmi sungah puithiam upa pawl le Judah mi upa pawl in thlankiltu pawl cu nawhthuh an pek ti kan hmu. Thlankiltu pawl tla cu thudik hnakin paisa an duh sawn ruangah puithiam upa pawl le Judah upa pawl ih fial vekin an tuahnak a si. Cutiin Bawipa Jesuh cu a dungthluntu pawl in thlan in a ruak an fir tiin an tinak a si. Asinain kannih cun Jesuh a thosal ti hi kan zum taktak a si. Duhdawtmi u le nau pawl, na zum taktak maw? Dungthluntu a tumpi 13 a fate 32 ihsin kan siar a si ahcun, cuih Thuthang ṭha cu atu ah nan hnenah kan rak keng. Pathian in kan pupa pawl hnenih thu a rak kammi cu atu an tesinfa kannih hnenah hin Jesuh thihnak ihsin a thoter salnak thawngin a kimter zo a si. Cumi cu Saam 2nak sungah, "Nangmah cu ka fapa na si, tuihsan ah na pa ka si zo," tiin a um. Cule Jesuh cu thlan sungah a thural ta lo ding ih a thosal ding ti thu ah Pathian in hitiin a sim cia: "David hnenih kam ciami a thianghlimmi thluasuahnak cu nanmah hnenah ka lo pe ding," tiah a ti. Cule hmun dang khalah, "A thianghlimmi na siahhlawh cu thlan sungah na ziamralter siang lo ding," tiah a ti. U le nau pawl, Bawipa Jesuh thihnak in a thawhsalnak cu Ca Thianghlim famkimnak a si. Thihnak in a thawhsaltu kan Bawipa Jesuh Khrih cu zumtu pawl ih thinlung sungah a um ringring a si. Korin kuat hnihnak a tumpi 5 fate 15 sungah Khrih cu mi zate hrangih a thih ruangah zozo khal mah ih bul hrang lawngah nung ding an si nawn lo. An ai ah a thi ih a nungsalmi pa hrang lawngah nung ding an si sawn. U le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih cu kan ai ah a thi zo bangin amah hrangih nung ding a thupi. Kan Bawipa Jesuh cu thihnak nehtu a si vekin kannih khal a thawhsalnak ah tel thei dingin kan zuam cio pei.